Lai thangnai salo lori malkhung sonai Rakesh Debnath 40 feet tolao kwlaiwi langma arimani abono rwgwino muito khlaiwi srang salo lori malkhung sonairokni bwkhaktwi kaisa muito khlaimani panda khlaijakha. Lai thangnai 31 March salmario Moloinagar amchaini Anando Nagar 10 nong ward amchaini Rakesh Debnath mungwi khoroksa lori malkhung sonai hasingtwi thangmani jorao malkhung yak narwkmanya wngwi lamani kwlaiwi thangwi 40 feet tolao kwlai uanamasingcha khe langma arimani bini logio tei khoroktham bororokbo sago dukhu mankha. Phiyaba a khoroktamno GB sakham nogo saknai rijagwi tongmani koktwma sawi mankha. Abo hai kheno lahar patimungo kwlai langma arimani Rakesh Debnathno muitu khlaiwi kaisa kha khamjakmani panda khlaijakha lori malkhung sonairokni bwkhaktwi. A salo bono muitu khlaimani pandao manjakha lori malkhung sonairok tei bini logio samung khlainai bororok. Abo hai kheno a salo Rakesh Debnathno muitu khlaimani pandao kok sanani thangwi sakha Rakesh Debnath khoroksa borok kaham tongmani hwnwi. Abo hai kheno teibo kha khamjakmani kok sawi khna rwkha khoroksa lori malkhung sonai. 3/2025, আনন্দনগর 709, আমাদের একজন ড্রাইভার অ্যাক্সিডেন্ট করে মারা গেছে বালুর গাড়ি। তো আজকে বালুর গাড়ির লেবার ড্রাইভার সব মিলে তার জন্য আমরা 1 মিনিট নীরবতা পালন করছি এবং তাদের আহত আছে দুজন, একজন মারা গেছে, তাদের জন্য আমরা একটা আর্থিক সাহায্য তাদের বাড়িতে পৌঁছে দেব। এবং আমরা আশা করি ড্রাইভার এবং লেবার সবাই মিল্লা যে যাতে ত্রিপুরা রাজ্যের পরিবহন মন্ত্রী সুশান্ত বাবু তানি যাতে ওই ফ্যামিলিটির পাশে থাকে, আমি তাদের কাছে অনুরোধ করি যে ওই ফ্যামিলিটিতে যারা মারা গেছে তার বাড়িতে একজনকে চাকরি দেওয়া বা আর্থিক সাহায্য করা, এই ধরনের জন্য যাতে মন্ত্রী একটু আগে তাদের বাড়িতে যা সহানুভূতি দেওয়া। রাকেশ দেবনাথ। রাকেশ দেবনাথ। বাড়ি 10 নম্বর আনন্দনগর। আনন্দনগর 10 নম্বর। এটা লক্ষ্মীচূড়া, কাঞ্চনমালা লক্ষ্মীচূড়া স্কুল মাঠ প্রাঙ্গণ। আমরা যে এখান থেকে গাবুদ্দি অব্দি সবাই, মানে, যত গাড়ি চলে এবং আনন্দনগর, মলয়নগর যত গাড়ি চলে, সব গাড়ি আজকে ওই ড্রাইভারের জন্য সমস্ত গাড়ি আজকে বন্ধ। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.